ljudi, kako ste mi ljudi, evo me idem spavat, samo se kratko jako javljam, sve je okej, idem spavati, pa pozdravljam sve naravno, Jokin kanal, Ziki Ziki, pozdravljam moja kuhinca, tetu za živenje, šivenje za početnike, Biljinu radionicu, tetu Zlatu Orešković, Jokin kanal naravno puno pozdravljam, pa sve vas pozdravljam, pa se mi vidimo ljudi moji, u idućim videima, bit će videa, ne brinite, sutra možda dva videa snimim, vidjet ću kako šta, pa eto ljudi, uživajte mi, želim vam laku i ugodnu noć, pa se mi vidimo ljudi moji, neka vas dragi Bog čuva, majka Božja, eto, šta da vam kažem, znam sam se to kratko javio, umoran sam, spava mi se nešto, vidimo se ljudi. Voli vas sve plavo oki miro, laku noć i neka vas dragi Bog čuva i majka Božja. Lijepo se odmorite, laku noć.